Hello. Nan sin te ah mipi vialte hna nan sin te ka hong lang ta ṭhan. Zei ruang ah dah ka hong langhtak ṭhan ti ahcun sawmnak biathlum chim ka duh. Mah ka chimmi ka bia hi porhlawt ruamkainak zeihmanh a tel lo. Miphun dawtnak le siaherhnak le kan tinco hngami kan khansa khunh kan covo hna a um ve ko ṭung lai. Hi kan covo tete Chin miphun ca lawng si loin kan umnak Louisville City chung i a ṭhu diarmi Kawl miphun vialte caah ṭhahnem hnga maw ti khua kan khannak lah ah sawmnak biathlum chim ka duh. Kanmah private ca si lo. Cucaah cun mipi Kawlram mipi vialte Louisville thu dirmi vialte caah khansa khut zeimawzat kan tinco hngami zeimawzat a um ko ṭung lai ti ruahchannak he ram le miphun dawtnak taktak thinlung he kan kalpimi a si lai tikah hin mipi nan vote kan herh. Mipi ning kan dirkamh a hau. Citizen a sami paoh Louisville khua a sami Chin miphun Kawlram mi a sami paoh nih dirkamh kan hau ko. Kan ca cio ah a ṭhahnem hnga maw? Mi nih theih lomi miphun mi nih theihmi ah kan cang hnga maw? Miphun pakhat a cohlanmi sazau in zeihmanh theih taktak lo, hngalh taktak lo, hruaichom sawsawh an kan timh rihmi kehlei in hruai asilole orhlei in kan in hruai ko lai hna ti sawsawhmi kan si awk a si ti ṭung lo. Miphun pakhat a cohlan vemi kan si cang ṭung. Anmah tu nih ka u, ka nau tiah an kan ti ve awk kan si ve cang ṭung. Miphun ah cohlan vemi ahcun ti kha thinlung ruahnak kan ngeih ruangah ka upa Reverend Dr. Zam Mang nih Khawngsil ai cuh ve lai tikah hin khi ṭhutdan khi pastor rian kaltak in a va ṭuan hngami si lem lo. Pastor zong a ṭuan pah lai. Khi khawngsil i a ṭhut khawh ahcun khawngsil ṭhutdan te zong kha a va ṭhu pah lai ti kha saluhthahnak kan ngeih. A bik in Evangelical Baptist Church chung i a ṭhu diarmi member nih hnatlakpimi le tha pekmi forhfial vemi a si ko caah khan lenglei minung nih tampi in rak kan faih duh hlah u. Tha nan kan pek ahcun rak kan pe u law forhfialnak chim nan duh cun rak chim u. A dangdang in cun miphun le ram a dawmi kan si ve tikah cu e khai ti kha a lenglei hmurka in theih kan duh hin lo timi te kha chim ka duh. Louisville Laimi, Kawlram mi, a ra laimi meithla ni hnih ni thum i me pek a si cang lai caah cu tlin deuh in mi thlaknak a form te kha rak kan phih piak u law thi ni le caan ah Reverend Zam Mang Dr. Reverend Zam Mang Mual Cin timi mi kuang te an hunmi te ah nan dihlak tein cu nan form fill up mi te he cun mi kuang chung te ah nan mi te hmuh kan duh ko. Satheih dang. Myone dang aa sai lo. Dala forward chung a ṭhu dirmi kan si. Sihmanhsehlaw lu civil timi a dan ruangah khan khawngti dang myone dang kha zei bang hmat dirkamh nan kan duh zongah nan hmur nan kaa te dah ti lo ahcun nan me kha cohlan a si lai lo caah khan hi lu civil i khua a sami Kachin miphun hawi ka Kawlram miphun hawi sawm kan duh ko hna. Ka upa hi vote te rak ka pek piak cio ko u. Ka upa hi ṭhutdan te a tin co ahcun aho nan ca cio paoh a si lai, aho kan ca cio paoh a si lai. Amah ca ei a si lai lo, keimah ka ca hlei zong a si lai lo. Chin miphun, Kawlram miphun vialte caah hi lu civil a ummi Kawlram mi vialte caah hin ṭhathnemhnak zeimawzat tal a um hnga maw ti ruah te ah khan ṭhutden te ai cuh hnikmi si. A ngah lo tiang hmanh ah khi ṭhutden a vai cuhmi te nih khin tampi kan Kawlram mithmai te lu civil ah khin a hon lakter deuh lai. Muihmai te a hon kan lakter deuh lai ti kha ruahchannak he a cawlcangmi kan si. Chaw le va kan in hal hna lo. Chaw le va kan bawm kan in ti hna lo. Kan herhmi le kan duhmi cu vauh te kha si ko. Khi ni le caan te ah na caan te rak kan pek piak ve law rak kan ka upa Dr. Reverend Zam Mang Mual Cin hi rak voh ve u law tiah Lu Sevil ka u le ka nau ka miphun hawi ka van in sawm ko hna. Tampi lunglawmhnak ka ngei.